Bibo for di Cas di Cultura, esaki ta Telenoticia. Televidentenan bon bini na un edicion special di Telenoticia. Mi Jenny Reiders hunto cu mi colega Angie nos lo repasa aki awor aki pa e noticianan di mas importante pa e dia di awe. Un feliz anochi y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Gobierno di Aruba, bou di liderazgo di Prome Minister Mike Eman, a logra un momento historico den e proceso di cooperacion den Reino Hulandes. Pa prome biaha Aruba a presenta oficialmente na Rijksministerraad e Rijkswet Geschillenregeling den cual Aruba como initiatiefnemer a entrega e peticion den nomber di Parlamento di Aruba. Momento historico, un otro Rijkswet, otro cu e Rijkswet cu ta wordo hopi discuti, e Rijkswet aki ta uno cu nos pais Aruba, pero tambe Corsou y Sint Maarten a pidi p'e hopi aña cu ta e Rijkswet pa yega na un geschillenregeling. Caminda cu ora tin un disputa di interpretacion di cualkier articulo di statuut, cu no unicamente nos tin e caminda di cana di apelacion di Rijksministerraad cu hopi bes no ta conduci na un otro resultado cu nos ta desea. Awor tin un Rijkswet cu Parlamentonan di Corsou, Sint Maarten hunto cu Aruba a traha riba dje y Aruba a toca e honor ariba peticion di Parlamento di Aruba pa awe mi a entrega e Rijkswet Geschillenregeling aki cu ta habri caminda cu si e pasa cu nos ta bay tin un forum Caminda Raad van State ta esun cu lo tuma decisionnan final ariba cualkier disputa cu por tin den Reino y esaki ta pone nos den un posicion hopi favorabel si e ley aki por yega un final positivo caminda cu ora cu tin un disputa nos por parkeer esaki na Raad van State laga nan cu tur e huicio huridico cu nan tin duna nan posicion riba esaki, duna nan punto di bista riba esaki y e ora ey nos por sigui cu inverti den e relacionnan cu Reino sin cu e aspectonan aki ta keda hunga un rol den e proceso di locual nos ta bisa ta e relacionnan den Reino. Hopi bes nos ta mira cu cientificonan ta yama e relacion den Reino schurende banden of knellende banden pasobra momentonan di interpretacion y diferencianan di interpretacion ariba statuut ta pone un peso grandi ariba e relacion den Reino y si nos por pone den man di un instancia objetivo manera Raad van State y sigui cana despues ta bin un posicion di Raad van State e ora ey nos ta crea un Reino cu ta funciona hopi miho y awe Aruba a toca Aruba e honor pa a presenta e ley aki cu tin cu cana su caminda. Minister di Educacion Gerlin Croes a reuni cu sindicatonan den e veld di enseñansa pa asina discuti e proposicionnan pa loke ta trata schalering di e maestronan cu lo conoce un cambio. E proceso lo tuma su tempo, pero Minister Croes ta optimista cu hunto nos por logr'e. Comunidad di Aruba, specialmente na e veld di educacion. Awe tardi Gobierno di Aruba ta tin un reunion hopi importante cu e sindicatonan cu ta representa por gran mayoria e veld di enseñansa. Despues di hopi aña, Gobierno di Aruba a trece un proposicion na mesa pa asina nos duna bek salarialmente e reconocimento debido na cada un di bosonan. Nos proposicion ta consisti di un fase un, unda cu desde januari benidero binti bintiseis nos lo haci un gelijktrekking na locual cu ta e diferencia grandi cu tin entre e salarisnan di scol primario y scol secundario, algo cu pa hopi decadas nunca a wordo reglá. Tambe nos lo duna na ful e resto di veld di educacion un periodiek januari binti 26. Fase dos na febrüari lo presenta e crecemento continuo di maestronan durante nan añanan di trabou, no solamente atacha mas na edad, pero tambe nos lo neem'ei e cambionan necesario pa e asistentenan den klas y otronan cu ta keda ainda den e veld cu nos mester tambe garantisa nan crecemento debido. Un cambio hopi importante y hopi necesario ta pa simplifica tambe e sistema di schalenan cu ta existi na e momento aki. Entre nan, di 45 schalenan cu tin, nos lo kier haci un cambio y simplifica na yega na seis schalenan na pa e proximo añanan benidero. Mi ta spera cu poco poco, hunto, colectivamente, nos por yega na otro pa asina tambe, for once and for all, nos duna reconocimento debido y tambe e aspecto di profesionalisa lo wordo acopla na e crecemento aki salarial. Danki na kada un ku a forma parti di e proseso durante último simannan i lunanan i mi ta spera ku pronto nos tur por ta huntu bèk i asina kolektivamente tuma un desishon pa e futuro di edukashon na Aruba. Awe nos ta tin un reunion ku Minister di Enseñansa, Minister Gerlin Croes. El a trese padilanti e update di lokual nan ta bezig kuné durante e último periodonan tokante di e salaris di maestro. I pa otro siman nos lo tin un reunion ku nele atrobe pa wak kon kiko nos miembronan a disidí. Awe nos lo tin reunion ku e Minister Gerlin Croes, Minister enkargá ku enseñansa. Nos a trata e tema di struktura salarial pa maestronan i tur esnan ku ta kai den e ramo di enseñansa. Mi por bisa ku nos a haya un proposishon di banda di e Minister di Enseñansa na unda ku e ta partí den diferente fase, den dos fase. E promé fase ta primera un den kon e salarionan por kambia den tres den e próksimo tres añanan. Entrante un di yanüari tin ahustashon i entrante un yanüari binti binti shete i meskos entrante un yanüari binti binti biocho lo tin un ahustashon pa e gruponan. Di otro banda nos tin tambe e otro gruponan den ku ta kai den e tambe den e sektor di enseñansa tambe lo konosé un ahustashon den salarionan. Di mes momento mi tin ku bisa si ku tin un fase dos Den e fase dos tin un e grupo manera nan ta bisa di e clases asistantenan y eynan tambe lo bay wak e ora kiko ta haci cu e diferente trade di e diferente salarionan unda cu nos ta e ta bay wordo bira menos awor kinan nos conoce un sistema salarial cu ta conta di 45 schaal di acuerdo cu e pensamento esaki ta mucho hopi y mucho largo pero den e fase dos tambe lo bay tene cuenta cu e tema di edad. Awor e kinan ku esaki ta un frustrashon hopi grandi, unda ku ora bo yega e edat di 38 aña kaba, bo ta yega e máksimo i esaki tin su su retonan kuné i tambe manera mi a bisa e frustrashon ku lo mester bai wòrdu atendí. I asina ei nos ta spera mira ku pronto riba e fase dos akinan Lo tin un proposicion di banda di minister y cu nos lo por atende esaki. Nos lo sigui cu e discusionnan den e siguiente otro siman na unda awor e kinannan tanto e diferente sindicatonan lo bay evalua locual cu tin riba mesa hunto cu su miembronan pa wak e orinan si finalmente nos por yega na un acuerdo riba e tema akinan. Awe tardi nos a bin hunto cu otro sindicatonan na un reunion cu señora Gerlin Croes, Minister di Enseñansa, a tene pa tocante e ahustacion di salario di maestronan di scol. Mi tin cu bisa cu esaki a bay uno hopi positivo. Pa largo añas, basta añas, e maestronan di scol atrobe ta haya atencion pa por wak con ta bay ahusta y tin un aumento den nan salario. Otro siman nos lo bay bin hunto, hunto cu otro sindicatonan, pa e ora nan por trece nos banda di e informacion cu nos a haya awe y awor aki nan nos ta bay na nos miembronan pa nos por informa nan di locual nos a tuma di conoce awe. I den oranan di mainta trahadornan di Martijn Trading a pone un paro na trabou i asina demostrá nan malkontento pa ku e situashon aktual na trabou. Representante di sindikato FTA Ryan Hill ta elaborá ariba motibu di esaki. Awe nos ta para akinan na Martijn Trading ku un Un el a kuminsá komo un reunion informativo i pa despues e miembronan bai bèk paden. Den e proseso ei nos a haya bishita di gerensia ku a eksigí pa e trahadornan bai traha na e momentonan aki i pa reuní ku nos. Nos a bisa no, normalmente e proseso ta semper ku si mi ta invitá nan, Mi ta reuní ku nan na e lugá ku mi a bisa ku ta pafó i despues mi lo bai paden. Ku si tur kos a bai bon pa ocho ora i mei nos lo ta paden kaba, pero dor di e manera i sigur e arogansia un tiki, e ora ei e vergadering ku tabatin a kambia pa un protesta i ora ei logikamente awoki nos ta den un paro. Ora ku nos a kaba di hasi informashon nos a bai puntra atrobe si tin tempu pa reuní, nan bisa nos no, e doño òf e hefe mas grandi a bai. I ku e ora ei nos a tende ku ta Djesosor lo reuní. E ora ei e welga ta bai e ora ei te Djesonor. Pa e ora ei nos wak e ora ei pa nos sinta ku ku e gerensia i mi tin entendí tambe awoki ku mediador tambe lo bai ta presente. Ku nos ta pará akinan ta eigenlik ayera ta ta e e ultimo negosiashon, reunion negosiashon. Nos ta pegá na dos punto ku ta e oumento i un parti di e outovergoeding ku nos ta kere ku mester bin kambio den dje. Den e parti di oumento Nos ta sinti ku tin dos punto ku ta e aña 2026. Mi aumento pa aña 2026 i aña 2027, ku si kosto di bida ta sero, no lo tin niun aumento. E ora e pregunta ta ku dikon bo no ta duna mi un aumento tòg sigur? Ku por ta si bo lo a duna mi tòg algu sigur pa e dos añanan, awe nos no ta para aki afó. Pero awoki bo ta duna mi un opshon ku bo tin un chèns di tin sero otro aña aumento i sero aumento pa binti binti shete i esei mi ta kere ta inaseptabel. Kere awoki ku mediador t'ei outomatikamente mediador ta bin trese ta purba bin trese nos memei bek pa wak kon nos por yega. Mi ta kere ku nos no ta muchu leu, nos ta mas haltu sigur, nan ta abou. Ami ta sinti por lo menos den e kambionan ku m'a pidi ku kita e chèns di sero por di sero oumento, kit'ele i por ta nami algu mas i duna e hendenan ku ta kore outo ta ta bende duna nan un tiki oumento den nan den nan outovergoeding ku tin di haber ku ku service, drecha outo, nos ta usa nan mes outo, hisa algu pa nan, mi ta kere hopi chèns nos ta kla. Si nos no yega na otro outomatikamente manera bo ta wak e hendenan ki ta ta fuerte para No sa tambe si nan wòrdu intimidá ku si nan para nan no lo wòrdu pagá, esei ta korekto den lei, nos tur sa i nan a wòrdu informá promé ku si bo ta para awe kifó bo no lo ta kobrando e orario i pa bo bo ripará ku si e hendenan ki ta para kifó ainda nan ta buská nan derecho i esei ta loke eigenlik ta bezig awoki. Si e no pasa nada nos ta intensifiká sin problema. Y ora nos bolbe, hospital a haña bishita di delegacion di CAFT, caminda a discuti varios plannan cu falta pa ser ehecuta. Despues di nos corte comercial nos tin mas noticia. Keda cu nos, nos bek aki rato. Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans! Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Pay dot away, pay dot away, more than just payments. Pay dot away, recharge your phone. Pay dot away, hey hey, shop online anytime you want. Easy, fuel your car anytime you want. Pay dot away, pay your bills with pay dot away. Skip lines at the hottest events, yeah. Buy your tickets online with pay, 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 pay dot away, pay dot away, say pay, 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 pay dot away, pay dot away. Download pay dot away to experience it for yourself. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Y recientemente College Aruba Financieel Toezicht, esta CAFT, a haci un bishita na Horacio Oduber Hospital. E biaha aki a dialoga specificamente riba e tema di cuido y tambe e futuro di nos hospital. Wij eh, brengen dit bezoek eh, dit keer in het teken van de, van de zorg. En daar is natuurlijk het ziekenhuis een heel belangrijk onderdeel eh, van. En we hebben met een groot aantal mensen van het ziekenhuis gesproken over hoe loopt het in het ziekenhuis, wat zijn de uitdagingen. en dat gaf een heel mooi beeld en vooral ook indrukwekkend als je ziet hoe betrokken iedereen is om zo goed mogelijke patiëntenzorg te leveren. En nou, dat is gegeven een aantal omstandigheden niet altijd eenvoudig. Vanmiddag was hier het KAFT op bezoek en we spraken met de leden van het college eigenlijk over hoe staat het ziekenhuis er vandaag de dag voor. Ze komen om de paar jaar komen ze bij ons langs en eigenlijk daartussen hebben we veelvuldig gesprekken met het KAFT over de financiën van het ziekenhuis, over onze projecten, onze, onze toekomst, waar we mee bezig zijn, onze uitdagingen. Eh, en vandaag hebben we een hele grote focus neergelegd op de bouw. Eh, want dat is wel echt een uitdaging die nu richting een afronding komt, maar waar ook nog een aantal puntjes zijn die we moeten oplossen met elkaar. Dus we hebben daar aandacht voor gevraagd, met name op de financiële kant daarvan. Hoe gaan we dat financieel met elkaar oplossen, zodat er uiteindelijk een, eh, mooi gebouw staat uh, die niet alleen er mooi uitziet, maar ook gewoon werkt, waar het veilig is, waar we hele goede zorg kunnen geven en waar mensen veilig kunnen werken. We hebben het natuurlijk ook gehad over de samenwerkingen die we hebben hier op het eiland, maar ook buiten het eiland. Eh, en over de ongedocumenteerde zorg, de bedragen die we daarmee uh, mee gepaard gaan. En dat dat uiteindelijk ook best wel wat geld kost. Uh, ondanks dat het in onze visie zit om iedereen te helpen en iedereen dezelfde kwaliteit te geven, um, ja, hebben we daar wel lopen tegen uitdagingen aan. Het KAFT is daar met ons, vind ik, goed in gesprek gegeven. Heeft goede vergelijking gegeven. Heeft ook aangegeven dat we als Aruba, en zeker qua zorgsector in Aruba, het echt heel goed doen ten opzichte van de andere eilanden. Dat maakt ons in ieder geval gewoon ook wel een stukje blij en trots. Um, en dat heb ik ook nogmaals dadelijk uitgemaakt dat, of uitge, verteld uh, aan het KAFT, is dat we ontzettend trots zijn eigenlijk wat onze medewerkers elke dag weer doen. En, en dat we elke dag opnieuw klaarstaan om heel veel mensen de zorg te geven die ze nodig hebben. Ja, het belangrijkste voor deze vergadering is dat we uiteindelijk dat we met elkaar realiseren dat de zorg nooit klaar is en dat het ziekenhuis nog lang niet klaar is en dat we eigenlijk met elkaar extra investeringen nodig hebben om het ziekenhuis neer te zetten, om de zorg te geven die mensen willen, die mensen verwachten en dat die zorg ook goed kan zijn omdat het gebouw veilig is. Uh, dat, dat is een uitdaging, maar ik heb wel het idee dat we die boodschap goed hebben kunnen overbrengen. En dat het KAFT hiermee naar de minister gaat, naar de minister-president, terug naar Nederland. Uh, en dat hopelijk de radertjes zo gaan draaien dat we uiteindelijk met elkaar heel tevreden zijn. Niet alleen over vandaag, maar ook over de toekomst. Y ta brende mas aki rato un anochi di premio durante e AVB Awards Night pa tur atleta cu a destaca den e deporte di futbol. Y tambe e ex director di FBI James Comey a mantene su inocencia despues di worde acusa di haci declaracionnan falso na Congreso. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Den rutina di dia, hopi bia nos no ta tuma na kuenta e señalnan ku nos kurpa ta manda nos. Un atake di kurason por pasa na tur momento, asta ora nos no ta pensa. Un atake di kurason no konosé edat i no tin piedat. Imaginá bo un dia manera tur otro dia, abo hasiendo bo deporte preferí, sin sa loke por presentá. Un atake di kurason por sosodé na kualkier okashon, sin duna atvertensha. Esei por ta abo. Kurason, un órgano hopi delikado. Den momentonan krusial, kada sekònde ta konta. Frisky's World! Yes, let's explore it. Wow, it's made with real salmon. Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love. Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de Dimas, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Minister di Deporte Gerlin Croes tabata presente na e AVB Award Night 2025, un evento cu ta dedica pa honra y celebra e talentonan sobresaliente di futbol na Aruba durante e campeonato di 2024 pa 2025. Momento hopi bunita, celebrando y reconociendo nos futbolistanan di Aruba. Awe Award Night di AVB, mi ta manda un felicitacion inmenso na tur nos futbolistanan, pero mas cu tur cos e nominadonan, tur locual cu e clubnan, voluntarionan y e Bond di Futbol di Aruba. Un pabien pa un biaha mas nos ta tin un campeonato asina exitoso y mas cu tur cos awe nos ta celebra no solamente e logronan futbolistico, pero tambe Celebrando disciplina, determinacion, meta, vision di cada un di nos deportistanan na Aruba. Pabien na e nominadonan, pabien Aruba, futbol conociendo hopi desaroyo positivo y nos ta sigui como Gobierno di Aruba sostene e desaroyonan structural aki pa garantisa hopi mas exito di nos talentonan local. Randolph Laclay, mi ta presidente di Arubanse Voetbal Bond. Awenochi nos ta duna reconocimento na tur e talentonan, na esnan cu a destaca durante e campeonato 24, 25. Nos tin basta aña caba ta haciendo e formato aki. Mi ta kere na un manera toch hopi mas festivo, un manera hopi mas, mi ta kere grandi tambe. Pasobra mi ta kere un hungadó ora e hasi esfuerso henter aña ta hopi importante pa haña e rekonosementu na final dje kampionato. Lokual si nos tin ku bisa, i esaki mi ta bisa semper pa esnan ku ta gana premio, tene kuenta ku tin djes otro hungadó ku ta yuda bo gana e premio aki pasobra futbòl ta keda un deporte di ekipo. Dus, pero sigur sigur un pabien grandi na tur esnan ku a gana premio. Hey, bon nochi, mi nomber ta Steven Melchor. Awe ta mi di dos aña ta gana MVP di Aruba su futbol. Mi nomber ta Kimry Paulina y mi a sali Best Female Referee di campeonato 2024 y 2025. Mi nomber ta Jocelyn Maduro, esaki ta mi tres aña ta gana mihor keeper di Aruba. Mi nomber ta Amy Henao, mi a sali goalgetter den Open Class Damas. Y den nos segmento internacional ex director di FBI James Comey a manda un video pa na prensa caminda ta splica cu e lo entrega su mes y cu e ta inocente. E Prome Minister Benjamin Netanyahu a papia awe mainta na Asamblea General di Nacionnan Uni y na momento cu el a drenta e sala, diferente delegacion a bandona e luga. Su presencia a crea disgusto entre esnan presente. Como tambe mandatario a manda un mensahe na e rehennan na Gaza. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. And I'm innocent. So let's have a trial and keep the faith. Former FBI Director James Comey faces federal charges after a grand jury indictment. They include allegations of false statements and obstruction of a congressional proceeding. At issue is Comey's 2020 testimony before a Senate committee. In it, he repeats his denial of an accusation that he authorized an FBI media leak. Who's telling the truth? I can only speak to my testimony. I stand by what uh, the testimony you summarized that I gave in May of 2017. Some analysts say the case could be hard to prosecute. A source says Attorney General Pam Bondi had concerns about it, though she denies that. A 2018 DOJ Inspector General report says Comey's accuser, quote, lacked candor. The indictment has no signatures from any career DOJ prosecutors, just a new Trump appointee. It contains no other evidence and is a page and a half long. When your producer handed it to me, I said, Well, where's the indictment? I thought this was just a cover sheet. This is the whole thing. President Donald Trump calls the indictment, quote, justice in America after he publicly asked Bondi to pursue it. Comey's a bad person. He's a sick person. I think he's a sick guy. Some analysts say the indictment is revenge because Comey investigated Trump's 2016 campaign. I'm not afraid. Vote like your beloved country depends upon it, which it does. Prome Minister Benjamin Netanyahu a presenta awe n'e Asamblea General di Nacionnan Uni. Prome cu Prome Minister Netanyahu a cuminsa cu su discurso, varios delegacion a bandona e sala. Prome Minister Netanyahu a mustra un mapa na unda e ta splica con e situacion ta actualmente cu e lidernan di cada region, entre nan lider di Yemen, Gaza y Lebanon. Here's where things stand today. Half the Houthi leadership in Yemen, gone. Yahya, Yahya Sinwar in Gaza, gone. Nasser, sorry, Hassan Nasrallah in Lebanon, gone. The Assad regime in Syria, gone. Those missiles, those militias in Iraq, well, they're still deterred. And their leaders, if they attack Israel, will also be gone. And for Iran's top military commanders and its top atomic bomb scientists, well, they're gone too. El a laga atras un mensahe pa e rehennan na Gaza. Our brave heroes. This is Prime Minister Netanyahu speaking to you live from the United Nations. We have not forgotten you, not even for a second. The people of Israel are with you. We will not falter and we will not rest until we bring all of you home. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Asina mes bai poco poco riba caya pasa un feliz weekend y te otro biaha cu Dios su poder. Te despues.